Bugün sizlerle konuşan kedileri çekiyoruz. Diğer videoda Brawl Stars bilmece yaptık. Şimdi bununla da yani Brawl Stars bilmece yaptık arkadaşlar. Şimdi şey yapıyorum. Yani dedim konuşan kediler. Hadi başlayalım. 13. Ne yazıyor? Konuşan kediler 13. en komik kedi ve videolar. Hadi başlayalım. Kaçalım yoldan. Konuşan kediler başlıyor. Evin içinde koşulmaz. Kıracağım o bacaklarını. Hay, konuşan kediler başlamış. Beni bekleyin çocuklar. Geliyorum şimdi. Şurayı açabilsem. Geleceğim de açamıyorum. Anne! Aç kapıyı. Lan. Şimdi oldu. Hareketlere bak. Geldiğin günden beri bütün mamaları sen yiyorsun. Seni artık veterinere geri göndermenin zamanı geldi. Dikkat etsene kafama basıyorsun. Kocaman olmuşsun, şuna bak. Şu yanağını çek içeri. Kedi güreşlerine çıkmadan önce mutlaka ama mutlaka emmili çikolatamdan yiyorum. Böylelikle çok daha güçlü bir kedi oluyorum. Hiç sevmem. At bunu gitsin. Ne o ki? Bunu da at. Bu neye? Çakmak. Çakmak. Git. Ne lan? Hiç işe yaramaz. Bardak. Bardak bu hiç işe yaramaz. Bu da gitsin. Ne Yine lan? bir kürdan Kürdan. bunu da at. Ne lan? Bunu da Para. atma. Para oğlum bu atılır mı? Hey garson! Pipet nerede kaldı? Ya, pipet olmadan ben bunu içemem ki. Vallahi dilim yetişmiyor ya. Böyle mi içsem acaba? Ay böyle de patilerim ıslanıyor. Anne çok çişim geldi, kapıyı aç. Ay tutamıyorum çok çişim geldi. Tamam gidebilirsin. Ay, tamam artık gidebilirsin, utanıyorum. Ay, çok çişim geldi. Ay hadi sene. La. Hey, dur bekle, ne yapıyorsun? Allah Allah. Kapalı kapıdan nasıl geçti bu ya? Canım şöyle bir kenara çekilir misin? Tekir abi geç hadi geç. Bir tuhaf kokuyor burası. Lan ne oluyor ya? Allah Allah, herkes geçti, bir ben kaldım. Ha, bu da geçti. Lan oğlum nereden geçiyorsun? Lan oğlum burası aralıkmış ya. Vay, söylemiyorlar bir de bana ya. Dur bakayım. Ay ben de geçtim. Zorla geçti. Ya kedi hile yapıyorsun diyorum, şu taşın üstünde durman gerekiyor. Taşın üstünde duracaksın. Oğlum lan ben kuş muyum? Nasıl taşın üstünde durayım lan? Allah Allah ben burada duruyorum. Vallahi çekerim kulağını bana. Lan yoldun hep kulağın tüylerini. Şimdi seni ısırırım. Ay. Hey. Oğlum lan 2 saattir yanımda esneyip duruyorsun, benim de uykum geldi ya. Hey Sebahat teyze, elini çabuk tut biraz, çok karnım acıktı. Ne yemek Oha. yapıyorsun, çok merak ettim. Yavrum minnoş, in Sebahat teyzenin sırtından. Ama böyle yaparsan bize yemek yapamaz, çok ayıp. Bak ne güzel mamalar yapıyor bize. Sonra rahatsız olur. Bak rahatsız oldu. Benim yatağıma yatmışsın. Hayır benim burası. Kalkman için 5'e kadar sayıyorum. 1, 2, Başından 3, çekilir misin? 4, 4, 5. 5. Allah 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 Ay, Allah lan, Allah ne Allah. yapıyorsun ya? Rahat dur. Ya hayatımda gördüğüm en gıcık kedisin ya. Sevgilim cici köpek, seni çok seviyorum canım benim. Yumuşacık tüylerin var, sana sarılmayı çok seviyorum. Çok seviyorum. Allah'ım yarabbim, bu kedi kafayı yedi, vallahi kafayı yedi. Oy, Hüseyin'i fırçalıyor. ay dişim. Ya ablacığım zaten 3 gündür hiçbir şey yemedim. Açlıktan ölüyorum burada ya. Sen niye benim her gün dişimi fırçalayıp duruyorsun? Zaten İngilizce konuşuyorsun, hiçbir şey anlamıyorum. İnsan mıyım ben ya? Allah Allah. Tabut. Tabut ne oğlum lan, ne tabut? Tabat mı? Oğlum kapat mı diyorsun, çekeyim mi? İşi mi çekeyim? Ha çektim. Lan oğlum bir konuşmayı öğrenin önce be. Tekir! Kör olmaya sıcağı, yine mi çıktın oraya bakayım? İn çabuk aşağı oradan. Ya bana ne ya, inmeyeceğim. Buranın manzarası çok güzel. Bak her yer görünüyor. Yemeği burada yiyebilir miyim? Hayır bu sefer sana yatağımı kattırmayacağım. Yıkıl karşımda. Uyanam. Ay kafam. Herif gerçekten yıkıldı ya. Ne oluyor ya? Sanırım deprem oluyor. Ben ne zaman buraya çıksam deprem oluyor. Anne!
çamaşır makinesi sanırım birazdan patlayacak. Bu ne lan? Oy, lan, oğlum nefret ediyorum böyle şakalardan ya. Aa, bu ne ya? Bir çeşit kalkan herhalde. Sahibimi odaya hapsetmişler. Dayan sahip, kurtaracağım seni. Uaa, oy, oy, oy. Hay Allah benim cezamı vermesin. Niye çıktım ben? Lan oğlum gidiyordum az kalsın. Nerede o? Bir dakika sakinim. Sakinim derin nefes al. Evet şu bacağı şuradan çekmem lazım. Lan öbürü de gitti. Allah tamam bunu çektim. Biraz zor oluyor. Tamam nefes alma nefes alma. Tamam oluyor. Allah! Ay. Of. Çok acıdı. Yavaş ol. Yavaş ol diyorum sana. Yavaş. Çok komikmiş. Ne yapıyor ya? Su içiyor. Diğeri ne yapıyor acaba? Diğeri de mi oynuyor? Kedilerin kavgası. Ne güzel dövüyorum seni. Adımı kes. Değil mi? Arkadaşlar bu video burada bitsin. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.